Horlama milyonlarca insanın ortak sorunu. Ama artık bu sorundan kurtulacaksınız. İşte yeni nesil horlama önleyici mucize cihaz. Mucize cihaz. Yeni nesil horlama önleyici cihazla ilk kullanımda horlama sorunundan kurtulacaksınız. Yeni nesil horlama önleyici cihazımız tüm dünyada milyonlarca insan tarafından kullanılmaktadır. Geceleri kendinize eziyet etmeyin. Ne eşiniz, ne çocuklarınız, ne de konu komşunuz sizin horlama sesinizden rahatsız olmasın. Yurt dışından ithal yeni nesil horlama önleyici cihaz şimdi Türkiye'de. Ve hemen şimdi aradığınız takdirde yurt dışında 40 dolara satılmakta olan bu harika cihaza ekranda görmüş olduğunuz mükemmel fiyattan sahip olabilirsiniz. Ekran altındaki numaraları hemen arayın. Bu kampanyamızdan sizler de faydalanın. Ekranda şu anda mükemmel cihazımızı görüyorsunuz. Horlama ve uyku apnesi sorunu yaşayanlar ekran başına. Ekran başına. Çok kısa sürede horlamadan kurtulacaksınız. Uyurken bazı insanlarda burun kanalları daralır ve boğaz kasları gevşer. Böylece havanın burun kanallarından geçmesi zorlaşır. Sonuçta horlamaya başlarsınız. Horlama sorunu tipik olarak boğazın arka kısmındaki yumuşak doku uyku sırasında hava yolunun tıkanmasından kaynaklanır. Tedavi edilmeyen horlama problemi yüksek tansiyon, hafıza bozukluğu, kilo alımı, baş ağrısı gibi ciddi sağlık sorunlarına sebep olur. Yeni nesil horlama cihazımız burun kanallarını hassas bir şekilde genişlemesini sağlar. Böylece daha rahat nefes alıp vermenize yardımcı olur. Aynı zamanda arındırıcı hava temizleme filtresine sahiptir ve nefes almayı inanılmaz kolaylaştırır. Bu cihazı herkese tavsiye ediyorum. 12 senedir horluyordum. Bu rahatsızlığımdan bir haftada kurtuldum. Herkese bu cihazı tavsiye ediyorum. Komşum bile horlamamdan rahatsız oluyordu. Denemediğim hiçbir yöntem kalmadı. Bu ürünü aldım, kullandım. Şu anda çok rahatım. Herkese tavsiye ediyorum. Mutlaka deneyin. Cihazımız ayrıca kış aylarında soğuk algınlığı nedeniyle sizi rahatsız etmeye başlayan burun tıkanıklığı sorunundan kurtulmanıza yardımcı olur. Burun tıkanıklığını hafife almayın. Nefes alıp verme hakkınızı kullanın. Daha güzel bir nefes, daha iyi bir uyku anlamına gelir. Burun tıkanıklığı ve horlama yüzünden uykusu sürekli kesilen kişiler bu durumdan ciddi şekilde zarar görür. Gece uykusu gün boyunca konsantre olma kabiliyetimiz ve performansımız üzerinde önemli bir etkiye sahiptir. Bu yüzden dünyada milyonlarca insan horlama sorunundan kurtulmak için bu cihazı kullanıyor. Ekranda şu anda görüyorsunuz. Komşum bile horlamamdan rahatsız oluyordu. Denemediğim yöntem kalmadı. Bu ürünle artık rahat uyuyorum. Ben de herkese tavsiye ediyorum. Çok fonksiyonlu yeni nesil horlama önleyici cihazımız burun hava kanallarını açarak burnunuzdan daha rahat nefes almanıza yardımcı olur. Bu harika cihazla daha rahat nefes alacak, daha iyi uyuyacak ve kendinizi daha iyi hissedeceksiniz. Yeni nesil horlama cihazı burun geçişi boyunca hava akışını en üst seviyeye çıkartmak ve hemen horlamayı durdurmak için bilimsel olarak tasarlanmıştır. Yeni nesil horlama cihazı uyku sırasında soluduğumuz havayı da temizleme özelliğine sahiptir. Bu cihazı herkese tavsiye ediyorum. 12 senedir horluyordum. Bu rahatsızlığımdan bir haftada kurtuldum. Herkese bu cihazı tavsiye ediyorum. Komşum bile horlamamdan rahatsız oluyordu. Denemediğim hiçbir yöntem kalmadı. Bu ürünü aldım, kullandım. Şu anda çok rahatım. Herkese tavsiye ediyorum. Mutlaka deneyin.
Cihazımızı burun delikleri içerisine yerleştirin. Cihazımızın uçları burun delikleri içerisinde sıkıca kalacak şekilde tasarlanmıştır. Şu anda ekranda kullanımını görüyorsunuz ve silikonun yumuşak hissiyle mükemmel bir sızdırmazlık oluşturur. Cihazımız güvenlidir. Hiçbir yan etkisi yoktur. Yumuşak bir silikondan yapılmış, aynı zamanda kokusuzdur. Horlama ve uyku apnesi çekenler ekran başına. Avrupa'da satış rekoru kıran bu yeni nesil horlama aparatıyla horlamaya son. Uyku apnesine son. Tonca para ödemeye son. Bu mükemmel ürüne avantajlı fiyattan faydalanarak sahip olmak için ekran üzerindeki telefon numaralarını arayın. Kampanyayı sakın kaçırmayın.